nai nom e. A sao sao mo. Chi om le ti ham mo ka cha tin te. Kipa e. Tuni. Tuna pangdon address hi ka chapa nei sopi hi. Sa lheh jongle ka oi ka tuan lou a le tuni hi. Thing ka kisah lou jeh a man. Ka lupna ka tongna. Lu la pon jong thing se na ei sopi a ei da. Chapa nei pen. Ngailutna sang pen hi. Ama hi. Minu te hon jong i chate ngailutna, neo pen ngailutna tum ka ngai. Ajeh chu mi. Noi tui kan ne ga kiti ti na ta am nu am nong ke pu ne ga ti chu. Ama jong leiset a salam dola. Kineppi pen um ta, musit um ta an khu. Ahin khu hi alung na chima aman lou jeh a tuna anu apa jong kilung na chim lou ahi. Chuting le, tuna thu kan sei ding hi, tuna u le nao in sa an hang chuting le, ding le ka nga ka ko ho jouse ho hi. Ka ngol na hen lang, ka chih na hen lang, ka themmo na hen lang, ka mitmo ka lhahsam na hen lang ho. I hetpi a, ka sei khel a um lang, i ngaidam pi a, ka sei kha lai um lang, i ti jo ko, i ti pi, ti ding a, ka u ka nao te ho, king le ka nga. Hung kalsong ho, koma kong ho dum dei ta i chun. Sei khel um jongle, na kingaidam u. Tuni vang kan ko ten, ka houlim ding adip adap man. Jeh chu mi banga, insunga jong hita ba, insung mipa, insung maicham, sema ma kha pan sa hen. Keima kana houlim ji lou jeh, tun ven jong, houlim ji jong kana he pon. Ti chun, mi mol thim ten kana kitung in ahi vanga. Minu khat hi a ke hin din lou jong chu ka gel a le pha ka sa kit pon. Hei thil houlim jong vang kitim chu chu ji di dan a choi. Hijeh chun, labun lhasam jeng jong nang keima ka din ding ka pa anga ti tuni vang a achom asao thu ka hen kan sei ti hi, ko ka nao te ho. Tunin, Thangboi Lunkhan khu thusim sei diu ahi ta i tin ama se a he pon. Acha, alen pen pa hen sa na hen pa. Hijeh chun ka he kham kham. So kat ka na kham sei ti. Hijeh chun, keini hi kahung kichen hon hi 76, kum 1976, 75 kakichen hon hi. 76 min nao kanei hon hin hensat min pen in. 77 kanei kit in, kanaote ni toh kisang non in, Gojang a um ni kaboi hon hin. 77, 78, 79, 80 hin Lalgomang pa Sehugin chu ahung peng kit in. 79, 80 hin, 80 hin Lalgomang pa ahung peng in, Sehugin chu. 82 ahin cha, kana ka, Thangminlen, ka palen min lou, ama hi, ahung peng kit in. 84 ahin, Lalkholun ahin, Lalkholun hi, anin adei behseh in, Mosi, Mosi, ti le Mosi ache din tan, ama ahung peng kit in. 76, 74, ahin Lalkholun ahung peng, 75, 76 min Beigolhing ahung peng kit in. So, 86. 86 ahin Beigolhing ahung peng in. 88, 89, 90 ahin Themneikim ahung peng kit in. Kei jong tulai a isei le min atam val e ti, ti vang kahom tho nalai. 92 hin chapa Thangtinlal tuna a u Hensan in hilai mun a dalha a. Ipi hijongle nangma hi in la hei, henu hepa koma nom ding, keima Gojang a ka um in, nangma hilai mun a hi nompi ding, keima iham khat kati tah a, lang hi, nang nga le ati. Ama hi ahung peng in Thangtinlal hi. Ka u Pi Dimvai peng in ka loss. Ka u Dimkhothang in ka loss. Ka u Laikhuning Loi pa, pa ya um pa in ka loss. Anu ja chu ahile Thangboilun hi. Thangboilun ahile, Dulen grouping a peng in, 95 kum chun a peng in ama hi ahi a le, hiti chun aneo pen ahitan, Dulen a kon in kahin podoh kit in. Hiti hin ka chate ho hi damna nei leu, pasal gup, pasal gup le numei thum ahiuvin. Ahivangin tun ka ngaito le, adam a jong um tapon. Adam a hi thum seh seh um tan, hom tho um kasa lheh jeng. Teson thing in aga apu le ngaito ati. Atahbeh sen Pathen lungsetna jal le amaho ahung kilah thei a kipat in, insung a jong lungmonna le olna jong kahin nei. Hiti hin ka chate ho hi ahung pen in ka thanom dan ka chom dan. Kei hinkho khankho hi ho hin. Ei lungset na ei ngailut soh kei ding. Tunin, ka ko ho chengse jong hin ka hinkho, ka khankho eihetpi a, eingailu a hung kalsong chengse. Ka ngaito le mi banga, ka chate ahung pen teng le, mi hetlouva langkhat panga ka lhi ka kitheh a ka chate ka hoi ko e. Ipi ham iti le ka chate jong chu ka vin a khut a keng kikim del del. Min amai kikim del del. Hoi kei cha kei sanga hoi tah tah ahung pen chun Pathen ka thangvah e. Amaho chengse chate ho hi. Minu mipa gel thil lama hi lunggel ding le, ching le chin dinga na kinei. Hiti chun, hinkho na kimang in chuteng le, 93 Daniel kon ati kom chun keiho jong. Ka hung jamdoh un, Vokotphai a ka um un. Kulkon a jong ka um un, Chalvah a jong ka um un. Ka hung kile kit un, ti chun, hichea chun grouping a ka le che kit un, 94, kum ijat hitam. 95 ka hung doh kit un ahile, ka ngaito un ahile. Insunga aneo pen Thangboilun hi ama hi ahung peng in, ama apen jong chun, genthei tah hahsa tah in, hiti chun, lungding vaipo mit a ki um, gal lah tol lah mun a genthei tah in ahung peng in, hiti chun, akin kipodoh kit in, ahile, Govajang ahung kicheng in, Govajang a jong genthei kin tah a kitoh in, hahsatna tampi a kitoh in, ahivangin, Pathen jal in hiti chun, chate ho hi, insunga a u Hensat lunggel phat jeh le, lunggel thip jeh in, Thenjang achai phat in, Kangpokpi langa eitol doh hon in apa toh chanu te ho, chapa te ho vati dinga, ilat jong um talou, Thangboilun ahin, Thangtinlal ahin, chuteng le Themneikim amaho ahin, amaho chengse, hi ka kipuidoh hon in, Lalkhanlun kipuidoh hon in, ka um in ahile. KT a ka kai un, ahile KT a ka kai un le. KT a chun hilang, group hilang in sin na ti phat un. Ka hung kichon phat un chun. Kum 2006 ka hung kichon phat un chun. Ipi tam. Na Salem School a hung ka kaisah tin. Salem School a kon in. Mun chom dang dang hiti chun ka hin don. Ahile ama insunga le ka them tah in. Aneo a kipat na Thenjang Baptist School a ana kai jong chun, lekha thip dan dan chapang chan cha in aloi ho hi na pang. Ka lungthim a ka kineppi tin. Chuteng le ama hin, sum a kikap ho a, khun sum a kikap tin, ama chu notebook kichoh ti ka lou ahi. Hitia chu ama le ama hin hita, hung kikou sah sah a, hitabang hin ko cha ama hin. Tunin ka ngaito a le ama jong hi, school kaina jong hin, hiti chun KT a hin ten, hin jouvin KT a konin, Chilchil lang a hung thu kit in, Chilchil lang a 11, 12 ahin chimin, Chilchil a konin, company natong ti a Delhi a kum khat lang ka um in. Apa toh ka puna behseh jeng hon in, ka le kou kit hon in, Chilchil a hiti chun, Mount Grace a kon ka kaisah kit hon in, BA ka josah hon in. BA kan josah sah hon le ama hin. Ama hi tahsa damlouna neo khat khat anei tan. Del kum kum in ahin chai tan. Ahivangin kinepna jal chun, hiti chun, ol ol in kahin jen in ahile. Ama jong ol ol in kikang in. Ama hin, lekha jih ho jong hi ana bol jing hi lekha hi. Alen a neo a kipat le atin, tena hin ahin pan in lekha ahin jih a le ama jong hi ahung pachang tan, in jouse achai ahitan. In jouse achai in achung achan. Hiti chun alah di kon chakhat cha hin tahsa damna, chi thei lou na hin nei, hiche a kipat in ama jong damlou na hai vang in, pu an mang tan e. Chang a pu kidou a, pu kimang ahi jeh in tuni, ama hin pu kigel a, pon nam lheh jeng in, ka lungset lheh. I lungset soh kei u le, ngailu soh kei u le. Ngailutna hi tuni hin lhehsah ding ima ka nei pouve, mi banga. U le nao a chungse jong pe ding khoi ding, imacha ka gel pouve. Tuni u le nao, an tui kam khat khat in neo a le kihon kipa thuseina ka nei diu ve ti tuni hin. Ka talent chu teng le. Keima ka na lungkimna pen tah chu aloi ho jong hi. Ka tin ahile, ka khua ho kiphat na mun ka la chen a, aloi ho kiphat na mun chu teng le. Hiti chun ka hol kit in ahile hatsi ka ga dong in ahile hatsi. Ava chim ahung in ahile khat hi pe. Ka pe chu ka bol a ahile la pon ahile. Khat ka pe kit hi ati in a number khat chu ei pe kit in ka ga la kit in ahile. Ka ga bol a ahile. Ama hi ka pe hi nen hu de ati ka ga bol a ahile. Ahinlah ama hin ahile pan la ma um kahi, oja kahi, ati. Ama jong chu numei ahin. Kakihoulim lhon in. Ahinla tuni hin akilungkim cheh chu le galong, kigalong, kita hi le jing ama hin chun tiang chu le, loi ho khat le hung le, ti vang ahin sei in ahi. Ajeh chu mun chom cheh a kakithe chet u tan. Ka school kaina uva kona chu, BA kachai uva pat na chu, abol thei dom dom ding teng le, lekha manchah thei a, sim thei dom dom ho hin mun chom cheh a kakithe chet u tan. Kiloikhom na jong asa lheh tan ati. Hijeh chun ama ding ti chun ahin sei in tunin vang hin dam dam, lou dam ti jong kahe tapon. Akilungkim cheh chu le, nanao jong galdotna hin akilhasam lheh jeng tan. Ngaito a le, kamo kasa lheh jeng in, hivangin phat ho vang kipe hi, hung um le kipah um in tin. Tunin keng le kang a ka u ka nao te ho, ka sopi ka sanggam, ka kou ho chengse hi ka gel sa, nung lhai, nung lhai jeng un ahile. Keima nei ngailu, insung mite ho nei ngailu. Ka kipah lheh jeng e, insung hi chapa hin sa in. Kum 2019 nei na ta ta ve. Aban hin, kum 2009 hin, noiya pa si kum ni nei ta la kin. Thangboi lu na hile. Thangboi lu na hile 21 nei ta la kin. Chate ho hi ka ngai a hile. Min tulai a hile. Ni min a hile khangdong cha cha. Minu hi mi chate hi ei ui ding le ei pai nga kin hi. Ni chate bu ui kiti la. Minu mipa hi na lhahsamna khat in ka ngaito nei le. Amo kasa lheh jeng jongle tuni hin. Hiche lengvai na pu lou no jouse kichaina dinga hi tuna hi. Hitabang in kibol. Naote ho, ka u ka nao, ka sopi ka sanggam. Ei ngailu a ho jouse. Pathen in nang jong Pathen in nang. Insunga tuban kin nang dam le kipa nang thum hin nang. Pathen na chan na ding nang. Taona nei hung diu ahin gel ding jong ka ngeh na pen kahi. Kan ko sim dola sei thim lou kahi. Abang abaya kan gel ko ma ka sei ko ni sunga dinga. Chuteng le ka nung la ki ni ti ni kum ki chun, kum chun, hitabang khan song hi sim ding akiti ahile. Kan sem tauvin ama le, ama jong hi akan sung jong hi, ama le ama kisem ti tabang hi government hon anpe uva, haosa upa ni ngailutna jal a eila anpe uva kihon. Apan toh thei chan ahin toh a, hiche chu ahin toh a. Katoh cha ding hi, hiche kin hi bol le kan ti uva ahile. Chapa Thamlen ama hi insunga dinga un mo ko a dalha ama hi ahung dammo in ahile. Ahung dammo in akitong doh thei tapon. Aban in apa ahung dammo kit in hetman le din KCC a. Hiti chun, operation ahung kibol kit in hiche kum chu leng akim tan ahivangin. Tukum hin chapa Thangminlen jong Pathen lungsetna jal in dam ahin. A u Nengpi ahin. Thangneo Nengpi. Laiboi ga ding doh ti mo wo na ho ta kamin. Ti tua dinga, insunga dinga, mopo, chapa hin, san noiya, ama noiya, um ta le, ama pa hin, ama hin, insunga thu la hin, nang insung nang le po pu. Chuteng le, hilai a dinga um nu khu, Hensat loinu hin, ama hin, tua dinga hin, insunga ama makai na hin, chuteng ama hin, Thaiboi hin, ama hin, Thangminlen nu hi, la ding ka to no. Tuna hi, insunga hi, to hon ta bo. Nengpi koi hin jong. Insunga tuni chan geiya gunchu tah a. Aji um ta hijongle, ani akhang, hitin achate naote ngai, Pathen jal a ol ol a makai kai a, mi hina, lhingsetna i umpi jing nalai in kakipah e. Chuteng le, Chongsi hin la ding kino, Chongsi. Chonghei la ding kino, chi ahile Mosi loinu, Lalkhulun loinu. Ka moute jong ahina len tin chi, ahile Thangtinlal loinu. Ka ute ka naote hon jong imu pha pe lou ding. Kei jong koima cha kahi pon a kaga houlim doh e, kaga sei. Hiche jeh chun tukum hin Nengpi ahin, Thaiboi ahin, chuteng le, Thangneo ahin, anaote ho se ahung thou khom kit u le, hiche chung thu hi ol cha cha a hin phoh phoh kit u le. Hiche hi amani jal a, amaho jal a, tuna na hi hung kitong doh e. Tunin kanu apan kagel khel lam, eigel chu achate ngou phatah tah eipeh uvin Pathen kathangvah in e amaho jal a. Tunin amaho hi na, kei ti ding jong le, ana toh thilbol ho hi, amaho jal a ja ka hung bol na, amaho jal a hi u le nao hi chen kan kikhop hi, ka kikhop amaho damsel tin. Chuteng nang kalsong u le nao te ho jong kikhop hi le, ani kong na khat cha hi, kipa ja le, hung kalsong ho jouse na boncha uva salam khat cha ka bol. Ka bol tham nan ahivang ka bol in, ka nu ka pa ahi. Chuteng le, tuni chan geiya, eihinga ka pa jong adam nalai ka ngaito ahile ka kipah e. Tunin ka pa jong ahung e, eiga vetpi u he pa, ding o. Anunung ding ka masat sa, masat ding ka nunung he pa. He pa, ga ding o, ama ho ka pa e, ama ho he sa tu he. Ama, tuni chan geiya, ama insunga dinga, tahsa le lhagao va, akhut aja e taopi dinga, tuni chan geiya, inching kichol lui la e vil nung na, tunin, nu pha pa pha ka nei jal in. Ama, amani jal in Pathen ka thangvah in ahi, ti chu. Ai, la, la, insung mite jong la. Abang bai kan kijot khom a, sei, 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 ba, kan na, kan na, keima ho, sei, chan, chan, sei. Ai ti chu ki, ai jong le. Themkhat ga sei ti nge, chate naote ho, ngang go thang ho. Tunin midang ma ki chate te ko le, ko, ai jong le tunin. Khangthah te ho, aloi khom chan te ho, hi, ko na. Ama hin tohdoh tam, thilum neo cha cha ana bol in, aloi hon jong ngailu in. Ama hi aleng gol jong ahin, aneo gol jong ahin. Chuteng le, aloi ho, ama hung, ama nung hiti, lam ho, group ho jong khu ahin, hin doh kit in, ama hin pha tampi anei, ama jal in, jal khom le. Tunin jong khangthah te ho, naloi pau me in, Neocha hijongle nang nung lahpi hi ka nung la ko lam naote ho ni tu. Imacha hi be jongle. Dang imacha ka be lou poi jong. Tununga lha na ho jong. Ama lamkai na val nunga lamkai na lamkai pha hi lang. Ama dang sa ding pha lang si na ti nang lang atoh thei chan na toh atoh uva. Hitabang ko na man na ban nang tin ho jong hat te na tong na hin tia. Tuna khangthah te ho, ama, aloi pa me te ni te kan si man, te, chairman pu da, ni ching ni da, aloi pa me na dinga ni ki wak ti wak si kan ni ti ni ki la u. Hello. Hello. Ka inkoten ngong o dinga ipi a ka dia ka tom le ilui lhahsah kit in kibol khalou hi in ajah chate tu jeng in. Ka kipah e. Hitabang phat pha masapen a Pathen in eipeh din Pathen ka thangvah in. Hitabang hi kibol lha jou lou ding tam tia jun tha i kilep ma van i vet na jong atam a atam hin. Ahin tunin Pathen in nikho pha eipen. Sopi u le nao, keng le kang a hung kondoh, tampi jong i kisuto uvin ka thanom lheh jengin, ka inkote hin kipa thu ka hung kihop u ahi, ka pan khat lang asei ding, ka nun khat lang asei ding kati le, ka nu chun a topic jong kha veve la mansah jin, hijong kan mansah mai thei ahi. Kichoi tho inge na. Kipa thu sei sei jeng di dan ahi. Adih tah sei dinga chun insunga, Thangboilun chunga hi kahi in kei. Insunga chu tuta dia dinga neopen tah kahi tan, ahivanga chu. Tuni hi, imacha kihi lou vanga i u ten jong, ei lungmonpi, en jong mi kilungmonpi. Hijeh chun kipa thu sei lou chu ko kasa hi adih tah sei dinga chu. Loi le gol jong, i ga kou jong, phatchompi tah hungin, tuni nahung kalson nau hi. Ahilouleh, sa langa kithatna duchat man hilouva ngailutna jal a nahung kalson ahi ti hi, ka kisan in ka kipah e ti jong chu ka ga seidoh kit ahi. Tunia hi kei ga sei ding chule, kipa thu, tulai, keiho deh deh hi ka vei seuvin, Tun a ban themkhat kahung gam thei dom tauvin. Ngailut pat le kihou behseh jeng tan, hoiya pat a hoiya chai dam ti. Insunga inpi a hi kum 8. Kum 8 val ta na. Kum 8 ho hung val e ti inpi kahung um e. In chu neocha kasei in, gajo thei chu ahi thou tan, ahivangin tunin insung dinmun hi kivetna ahile, khat dammo le khat dammo, idammo chu seisei mana chu min eikithopi ding ahipoi. Ahivanga chu gahet louva khoh neo neo jong um jin. Hia chu. Ahile, hitabang program hi insung in ana kigong in, ahile, insung dammo hahsat jeh in, insunga ulen pen pa um ta hijongle, tutua insunga ulen pen, ipu peu ko Thangneo hung dammo le. Ahile, ama hung dammo na chunga, ama hung dammo kichai chai hin, kapa operation hung hi kit le. Ama dammo lai tah chun. Ahile, hitabang lhan song sem ding kiti jong chu, ei thahat vanga imacha umpoi. Tuni u le naovin, kapa nu an seitan, kanu nu an seitan, achung khu a pangloi, akhom a pangloi, akhom a chu Thenjang a, Kosei Boi koma kan lah hi free hin lai hi. Aman in tanpeh a lang gei a hung thahpeh hi. Ama chungin jong adeh in kipa thu kaga seiyin. Kan kote hin asei lou lou u kan sei ding te. Tin jong asei tauvin na. Asei lou lou kan sei ding. Tua hi abeh beh a kahung kihop u hi. Hia chu, akoma pang te chu tah le insa a. Pinky pa hin, Pinky nu hin, amanin jong tuchung kin kimanna ding hi, ipi kigong jongle sahonna ding umlou ahile kimang le theilou ding na. Hia chu aman jong thing kem langin in tanpeh in. Hiti chun gelkhohna neiten hapta khat jen in boipi lhonin katha nom lheh jengin tuni hin, ima pe ding vang chu kanei poi. Tuni na thilpha bolnauva Pathen in nahetpeh jing hen ti chu kaga sei in tin. Chutah le tha le junga hung kithopi, imacha hung kibolpi jou kit lou ahi. Ken neo neo, beh neo neo kan sei ding ahi. Ana ngaithem in lang seikhen jongle, amasan kingaidam diuvin kan thum in ahi. Tha le junga laila, gollhang chapang ho, tao ti. Loi le gol cheng. Tha le junga hung kithopi, thingheng loi, ahilouleh koitup loi, tha le jung pana hung kithopi, chutah le loi le gol sum le pai i kithopi jong umin, iti sei tha, kipah valin, pe ding ima kinei lou jeh chun kipah thu chu, iti sei a, iti chai tham lou, kaha het them pon, kakipah e ti chu kaga seidoh e. Pathen in phattheina boh hen lang natoh phatnau nahetpeh jing hen ti chu, kaga sei in tin achaina. Tuni hitabang hin kigon hi, adih tah sei dinga chun, injo kaga sei ban jom chu, insung tabang chu hung kichu phat na chun, a program khat hi cancel ana kibol in, hiche a hin ka u hi chan gei, Delhi gei chun, Delhi ga tia le aneipi toh kibang in, insunga u le nao tampi hin kithopi a, hita chu Delhi gei a chu, imacha umlou vanga chu khatvei ga kipha. Ahivanga, hichea kona chu, hung kile kit na, ina, in muna kipansa, hung kijen a, ama hung tuni, lai toudoh thei dinga, ahung um jeh hin Pathen kathangvah in. Tuni hi u, hi thum ham, li ham, thum, thum na. Thum kanei hin, tua khat bou kanei hite. Tua kai na kai hite ma. Tulanga hi, tila chu ana vom, ana vom, vom kang tile, sei jim hi na. Ta avom vanga chu hoilou. Na. Tulanga hin avom jong ahung hoi te. Vom hoi ti da. Kalung among ten amang adam in insungin, upa toh lamsah kipel theilou kiti tabang khat aumin na. Tunia chu hoilai ipi kibol jongle upan ihetpi ding hin tuni. Ama in abul hen phu det kit na. Tunia hitabang kin hin kigongdoh a. Ahin gondoh vang uva chu koi lungmonpiu ham atile. Adih tah sei dinga chu kakichoisang napon. Kei eilungmonpiu hin. Ken kalungmonpi chu jat chom kit ahi. Tuni ga sei ding o. Hijeh chun, seilou a khoh ten, tunia kin kibol ho. Adih tah sei dinga chun tuni, songtuna um, Oipu Jangboi, Sarpa Humpa in tuni, achung ho jong hi. Tunia, kanga in jong. Kanga komin kasei jin ahile, amin pu chu ama hin tuni kanga koma kasei le, achung khu, abang ho, ajem ho jong, aman hin panpen tuni hin. Kathanom lheh jengin, mi khat hin taona mangin, Pakai nang hi keiya dingin napha dehset e ati ahile. Tunin, ngailut, ngailut akiti vangin, tunin keiya dingin pha kasa dehset in. Tunin kathanom lheh jengin kipa thu chu iti gasei tham. Tia hi, kakigel, kakigel, lupna, kakigel, kakigel leng. Lupna igel a, phatechan igel le. Kilhon jang jel jeng. Hung dindoh chu hei lang lang hin vet le le ahile, lung jong mang cheh, mang cheh leng na. Kigel banga hung kin sei lham thei lou hi. Chutah le, tunia, hitabang kin gon lou thei ni, u ten jong, ima kilou vanga chu, kineppi uva. En jong, ikineppi jat chom kin hi a, tunia, hitabanga, sum le pai hol theina, tileng. Hitabang kin gon thei hi, ipi ham tile, u jong chu, Insung mi jong kipang nai. Ahin, abul chu ipi ham ti, nahung kondoh na sumil hih in. Tunia hoiya kona nahung kisei le na, hoiya kona nahung kon, nakondoh na sumil lou ding kiti dan a chu. Tunia hi, ipi a kibol vanga chu, hoiya kona sum kila a, tuni hoiya kona hung kipan ham ti hi ken kasumil thei lou ahi ti tah sei dinga chu na. Hia chu ken jong, neokhat beh, tuni vang kinei hen lang, kipe jong le min anei sang in, ahilou le thil khat ipe got na jong le mi nei sang in, ahivanga chu, ken tuni, adih tah sei dinga chu, Sir Pa Humpa hin, Oi Pu Jangvah hin, chutah le ka ngah neo hin, tuni hi ken, tunin vang ima vang peh jou vang chu kanei poi, ahivanga ken, tunia kathilpeh jong hi neocha hung hi mai thei hi na, neocha hung hi mai thei hi, ahivanga chu, ngailutna sangpen a eisanpeh dingin jong kahung tao kit in, ka ngah jong hung dingdoh intin, tuni vang ken jong, insung mi toh, hiti chun, kahung kihoukhom uvin, ken jong tuni hin, Sir Pa Humpa jong tuni hitabang kin kabol thei a, sum kamu thei ho, ahilou le, ngailutna ichan a, hitabanga kin kagon, kigong thei ho, ti tao ti, kagon thei kiti jong chu, eile kiha choi sang jep in, tuni kigong thei chu, ipi ham ati ahile, hitabang dinmun hung kiding a, lamkai lungset ngailut hung kichang a, hitabang kahin gondoh thei jeng, ken kakipah mama jeng in, tuni ken jong, insung mi jong chu, hung dingdoh uvin lang, tuni, ka ngah hung pon ve khat, kaga vepeh nom in, chutah le Sir Pa Humpa, Oi Pu Jangvah jong, tuni, ponsil khat, kaga silpeh nom e. Hia chu, ima kham cha hi hi jong le tuni, ngailutna neitah a, eihung sanpeh dingin kahin kou hi. Tua pon min jong kahet lou la, mu kha lou la. Chu Saipikhup hi. Sir Pa Humpa, gapsah kom jong le na kisil ji dinga kapeh hi. Kipah behseh jeng e keiho. Ngailut akiti vangin tuni hi. Ngailut, mi chu kangailui, kangailui kiti jong le na. Ikama ngailut khat min, tahsa ikithopi khat umin na. Hiti khat chu um ahin tuni hin, ngailutna sangpen a, ingailu khat ahi jeh a chu ken jong, imacha kham chu hi jong le, tunia kathilpeh hi neocha hi, ahivanga, ngailutna neitah a, nangnin jong, neisanpeh lhon dingin, Pakai minin kahin temin ahi. Ngailut teng le isei tha, seihai jong hung mai thei intin, seihai um jong le, kingaidam tau hite, kakipah e, keima phat chan te.